Somos Brian y Martín del espacio RedMaker de FRACRAM, de la Escuela de Robótica de la provincia de Misiones en Argentina. Hicimos el circuito para controlar la apertura y cierre de un garage con un sensor infrarrojo, el control remoto y un servomotor. Ahí vamos a tocar el botón que abre el garage y luego otro botón para su cierre.